Hello everyone, jotono lamsogo taisa ani ketal blogo hingke hingke जों dini sajok jakanja hingke nok boro thangna nai hinui uansok tongkhana hingke hingke dini 19 January salmario tamo din palalai nai tong hingke norok jotono saiman tongkhana hingke haifana sairichinai tini hingke chini philbrwisni kokborok sal 47 ongjak hingke o dinno chwng tabuk palailana naiui tongo hingke chwng tabuk college o thang tongo ready ongoi ani dolrok bai ko hingke norok naitongdi chwng tini kokborok salno palaimani no building chini paithakjera hingke nobo bidini naiui enjoy khaidi tabo hingke ani dolrok ani vlogo kisa nukjakna po hingke sajok marok bahai ongkha naitina po hingke naifaidi hinui linghora ang lingkhorkha tabo hingke जों thangoi tongo chini college diki college o ta aro kwbangma borok tongo hingke rochapmung mosamung jotono tongo aro thangui tamo khai tamo jakha hingke norok ani video no poilem thakjera naitongdi guys फालतू एकदम kokborok de marai ana thini na ang idrni borai khai char din je gen na tabo hingke जों college gate gana pojonto sopaikha kokborok si sopaiako tamo kokborok sopaiako taimo ongoi dong hingke जों tabo college bisingo thangoi tongo borok sikuriko siring rasta ba siring borok bo korei gan bo korei gan na re thaiban tabo hingke जों college go sopaijak college mato hingkhai जों asugoi tongo tabo chini nagorai sopaiako borokno nasingoi tongo जों tabo hingkhai rally khai tongo haifano angle khaijakya ang dakti phaimani bagoi hingke ani monai rok tei ani sak salai tei dada bai borok rally khai tongo hingke ani dol kaisa status rwma nukui ang obono video lahoroi hingke norokno phono khata rally khaimani hangli korei haifana norokno phono khata norokno share khaikha chini college o kokborok sal palailana bahai khai palai abono norokno phono khata chikon chani vlogo news Nadi bilun yang ICB college kebang bro kait tabo hingke जों maio khuyo hinui nai ani dolrok bai oro chajaknai manui phal tongo hingke जों oro painai tabo chalanai thangui ko paipaikha awan bangoi hingke taisang mangso tabo hingke जों photo bojangna bagoi gaireng gana phaijak iko naidi borok sio ma jaga se korei bojangna hinui asike line basakha haifano jaga se nangya hingke tabo hingke जों asugoi tongo asukmang moktoroi paisukha hinui nai ani monai bai
जों tabok gate gana digi thangbai tongo muktrwui phaichukha maibo kwkhা hwnkhe haifano gurugui chwng tabok phaisa paikha hojagri dance naina bagui hwnkhe tei phaisa paikha tei waisa chwng gaireng gana photo bujana bagui photo bujai painai tabok hwnkha khe chwng maijana digi thang tongo maio kwkhা hwnkhe maijana bagui thang tongo ani dol rok bai hwnkhe tabok hwnkhe chwng line ma bwchakha maijana hwnkhe line bachana nango eko naidi finally hwnkhe chwng mai naibaikha tabok hwnkhe chwng maijanai maija painai tabok daisa dance naina paijak. Tabok hwnkhe sarik jorao joto borok kwbangma wngjakbla hwnkhe nogo thangnafru photo bujaina gana hinui na eko ani naithok tisang rok bai tabok chwng photo bujakna nai tongo eko masa masa post relai tongo hwnkhe angbo kisa misa vlog khainakha photo bo bujagui kisa vlog khaigui hinui saimano ang tini o ani vlog besi log hinui haifano o vlog no naiui norok enjoy khaidi chini kokborok sal palaimani ICB college o tabok hwnkhe chwng room o phaisa paikha o jagani besi hothokha hinui nai bwrwi borok ba besi hothogui tongman chaya hinui dakti room o phaisa paikha naidi henchade tentran tamsa andra gundra konbo khabai ge boni live bojogita onek thukte ni janla ro khade ya tabok hwnkhe bokhorok muhimgui hinui nai achugui tongkha eko masa masa photo whatsapp tui lagui tongo masa masa no call khainai hwnkhe angto borok bokhorok sawainai ekdom marungsukha hwnkhe kunu kok bo sai manliya hwnkhe tini ni video ani aswk nang sinai jotono hambai.